Evet arkadaşlar, size bugün Lenovo M720, Lenovo V530 gibi cihazlarda SSD upgrade nasıl yapıldığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi SSD diskimiz elimizde. Bu diski takacağız bu cihaza ve Windows kurulumunu yapacağız. Bunlar biliyorsunuz Lenovo'nun yeni çıkardığı küçük kasalar. Ben size şöyle göstereyim, bakın. Evet. Gördüğünüz gibi küçük kasalar. Burada USB girişleri var, hafıza kartı girişi var. Burada açma düğmesi Lenovo. Gördüğünüz gibi ben şuradan size göstereyim arkadaşlar. Bakın böyle göstereyim ben size. Evet, V530 modeli. M720'lerle aynı kasa bunlar arkadaşlar. Şimdi M720 ile kullanılan aynı kasa olduğu için hemen hemen ikisi de aynı cihaz olduğu için upgrade işini nasıl yapacağınızı ben size detaylı olarak anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde koyduktan sonra şurada iki vidası var. Bu iki vidayı sökeceğiz, ön kapağı çıkartacağız. Ondan sonra işlemimizi yapacağız. Şimdi önce kapağını sökelim. Şuradan. Şimdi son dönemlerde çok satıldığı için bu PC'ler arkadaşlar bunlardan epey gelmeye başladı. O yüzden size en azından yardımcı olmak açısından iyi olacağını düşünüyorum. Evet, vidalarını söktük. Bunu geri doğru itiyoruz arkadaşlar. Şöyle geri doğru itmemiz yeterli. İtelim biraz. Gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. İçinde burada IDE hard disk var. Normal disk hard disk, SATA hard disk var. Onu sökeceğim. Söktükten sonra bu hard diskimizi takacağız ve ondan sonra cihaza format ve yazılım atacağız. Önce arkadaşlar şöyle yapalım. Şuradaki tırnağı bastırıyoruz. Bastırınca bu yukarı doğru. Yani tabii önce ön kapağımızı şuradaki 3 bölgeden çıkartıyoruz. Çıkardık. Bu düğmeye basıp kapağı öne doğru alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ön tarafını söktük. Şöyle düzelteyim bunu. Evet. Söktük. Buradan şöyle yapalım. Önce şuradaki vidaları alalım. Kablolarımızı da sökelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Çekerek çıkartabilirsiniz. Evet, onu da çıkardık. Evet. Bu şekilde hard diskimiz çıkmış oldu arkadaşlar. Bunu çıkardık. Burada şimdi SATA hard diskimiz var. Bunu takacağız. Evet arkadaşlar. Çok hafif bir kart disk olduğu için zaten bu SATA hard diskler, hafif hard diskler olduğu için bunu tek vidayla tutturup işimizi görebiliriz. Şöyle yapacağım şimdi. Evet. Hard diskimizi taktık arkadaşlar. Vidalarımızı da yerine, kablolarımızı da yerine takalım. Tekrar kablolarımızı yerine takalım arkadaşlar. Evet, onu da yerine taktık. Gördüğünüz gibi diskimiz yerinde. Şu vidamızı da buradan alalım. Sonra içine düşmesin tekrar. Evet, vidamızı da aldık arkadaşlar. SSD'mizi taktık. SSD'miz hazır. Bunu şimdi tekrar üst kapağını yerine takıp arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi ben en azından şundan bahsedeyim size. Bakın burada ekran kartımız var. Ekran kartımız var. RAM'lerimiz burada. İşlemcimiz bu soğutucunun altında. Power'ımız ve diğer kablolarımız var. Ekran kartını buradan takıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca üzerinde diğer slotlarımız da mevcut. Burada CD-ROM'umuz var. Gördüğünüz gibi bu kısımda CD-ROM bulunuyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bunu aşağı bastırarak tık ettiği zaman kapanmış oluyor. Tekrar ön kapağımızı alıyoruz arkadaşlar. Ön kapağımızı şöyle göstereyim ben size. Önce alt tarafı arkadaşlar oturtuyoruz. Sonra üst tarafa hafif bastırmamız yeterli. Oturdu. Tekrar arkadaşlar bunu arka kapağını yerine takıyorum. Taktım. Vidalarını vurduktan sonra işlemimiz tamam olacak arkadaşlar. Ondan sonra formatlayacağım. Evet arkadaşlar, orayı taktık. Şöyle de yapayım. Şöyle görmeniz açısından.
Evet, gördüğünüz gibi kasamız hazır. Her şeyimiz tamam. Hard diskimizi bu şekilde değiştirmiş olduk. Kolay bir işlem, basit bir işlem. Hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Elinizdeki SSD hard disklerin uyumluluğunu muhakkak takmadan önce cihazla ilgili uyumluluğunu kontrol edin. Ayrıca kablolarınızın durumunu kontrol edin. Sıkıntısız yapacağınızı düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.